hola amigos, oleme jõudnud Hispaaniasse, Valenciasse. Alustasime siis teekonda Tallinnast, sõitsime Leetu ja Leedust lendasime Barcelonasse, kus me saime aviselt rendiautod ja sõitsime siis siia oli niisugune 3 tundi sõitu. No jõudu, peremees! Kuda on? Palavad. On jah? Oli mingid seiklused ka või? Päev teed. Täna on meil käes siis neljapäev. Täna on chill. Paneme boksi valmis, sebime kõik siin tehnilise teeme, regamine, ühesõnaga niisugune usual stuff. Ja homme hakkab meil tegelikult päev päris vara. Vaatame, kuidas siin on. Tegelikult tahaks trackwalki teha. Ma olen seda Simis mänginud, aga tahaks nagu reaalselt ka näha, mis ta teeb. Nii et lähen vaatame seda ka. Good afternoon. Nüüd on meil niisugune hetk käes, kus pidime kombet selga viskama. Autod ajame rivvi ja tehakse esimene niisugune ametlik pilt. Et seda on ka varem tehtud, varem on seda küll Riias tehtud, aga see on niisugune äge hooaja algusel, et kõik võistlejad on kohal, tehakse üks niisugune grupifoto ja siis sellele järgneb nüüd täna trackwalk. Rajast räägiti nii palju, et me käisime ka selle raja läbi ja rada on väga pikk. Esimese kurvi võtad ära, korra läheb see loog maha ja siis tuleb anda täiega labadinni. Ilmselt laod seal veel käike peale ja see hoog läheb, ma arvan, et seal päris suureks ja siis tuleb juba niisugune uuesti koht, kus sa pead hakkama maha aeglustama. Tegelikult kõik rajad, kus me oleme varem sõitnud, pigem on niimoodi, et sa stardist paned ühe käigu sisse lõpuks ja seega sulle jääb. Aga siin ilmselt tuleb niisuguseid käiguvahetusi, muudatusi raja jooksul, raja vältel mitu korda ette. Ühtlasi enam ei tehta sooloranne, kohe algusest peale on kõik tandemid, aga kindlasti esimestel ringidel sa võid jätta väikse vahe sisse, et esimene ring teha safe-imalt. Ma arvan, et that's it tänaseks õhtuks. Homme on meil varakult hakkab action pihta, nii et lähme puhkame välja ennast ja paneme valmis. Tere tulemast Hispaaniasse ja see on meie koduvaade. Nii, meie home. See on meie terrass, patio. Otse terrassid saad astuda meie siis orja juurde, kes õusid peseb, samas on aga sõitja ja boyfriend, kes meid siia reisile toob. Ma ei tea, miks ta ei taha midagi rääkida, aga... Ma olen Consuela praegu. Nii, see on köök. Lähme edasi. Elutuba. Selline mõnus diivan, tugitooli. Siin on meil väike sööginurk. Kokk. Mis teeb selle asja veel huvitav? Lähme korra siia õue tegelikult. Esimene asi, et see on mega kitsas tänav. Ja kui sa peaksid siin elama, siis madalautoga ei tule. Isegi see garaaž. Siin on need üleminekud on nii õhkrad, et rendipillil käib põhi pihta, aga see on pull, et siin on üldse on garaaž, kus me saame hoida oma rendiauto. Garaaž. Avise poolt saadud uhke Peugeot, väga mõnus küll. Ja siin all on päris suur ruum. Siin all on meil siis samamoodi väike telekanurk. Lauatennise laud. Siin Oliveriga oleme teinud 3 mängu. 2-1 on praegu seis. Päris mõnus, nagu väljast paistab mega väike, aga seest on nagu räme palju ruumi ees. Nii, see on veel. Siin on meil siis siuke seis. Et siuke seis on, et Jako käis siita. Siin on üks magamistuba. Samamoodi otse rõdule. Hommikul päike tuleb sealt üliägedalt sealt künka pealt. Siin on siukene üks magamistuba veel. Samamoodi näed künkast ja asju. Vannituba eraldi. Siuke natukene kinnisem ruum siis. Siis meil siin on siis see, kui Jako käis siia praegu, pigem ei lähe. Ja 2 magamistuba veel. Ehk siis magamiskohti on päris palju. 8. Meid on 9. Seega üks tegelane meil diivanil, aga ta ise valis selle. Ehk siis siuke kitsas, pikk, aga siin on mingisugust mahajäetud majad, aga seda ei vaata seda mäge ja
ühesõnaga väga mõnusad. Üllatavalt hea valiku tegi Oliver. Et me olime ikkagi positiivselt üllatunud, sest Oliver on teinud ka väga huvitavaid valikuid meie öömajade osas. Ja ongi kõik vist. Nii et see on meie kodu ja nüüd läheb tõesti edasi. No nii, täna on meil siis treeningute kvalifikatsioonipäev. Oleme teinud 2 treeningsessiooni ja kokku saime sõita, ma ütleks niisugune 5-6 ringi kokku. No kuidas tundus, Oliver? Algus mulle tundus päris hea, aga seal see teine nina siis hoogu oleks võib-olla tahtnud rohkem saada, sest et käik sai hakkas otsa saama. Aga kui me paneks ekstreemi alla, siis ma arvan, et see ei ole nii hull. Ja praegu saab terve raja 3. vastu, ma arvan, et suht okei ülekanne on isegi. Ülejäänud rada on kõik tipp-top. Mulle ei meeldi siin rajal ninaklipp 2 ja tagumine ta on 3. vist. Ühesõnaga sealt ongi. Siukene esimene kurvi teed ära, tuleb siuke sirgem lõiks, tuleb nina ja tagumik. Ja need ülejäänud rada on nagu sujuv, aga need kuidagi ei kliki seal oma vahel. See osa mulle rajast nagu nii väga ei meeldinud. Mis me saime praegu 3 ringi teha. Iga ring läheb selles mõttes paremaks, tahaks natukene paremat taimu saada rajast. Aga muus osas on hästi, et selles mõttes kõik auto ja see toimib, et saab ilusti lustida. Esimene trenn tehtud. Ütleme nii, et kõigil on raske siin rajal. See rada nõuab päris palju, see entry on, kusjuures ei ole nii kiire, kui me arvasime, aga peale entrit need järgmised ninaklipid siis on suht retsid, see sirge peal need mansid ja asjad, et need nõuavad päris palju. Esimene üritus, eks ju, kuumus ka, ehk siin esimese trenni seansiga käis 4 mootorit laiali. Et loodame, et nad leiavad jupid ja saavad need pajad ilusti uuesti kokku. Oliverist rääkides kõik timm, auto töötab mõnusalt. Teisel ringil ta kurtis, et kuidagi maru libedaks kiskus. Tahtis ekstriimi rehvi, me ütlesime ja. Tegelikult me ei kuulanud teda, me läks selle vestleegiga. Ta ütles ise ka, et see sirge osa on, et siis need ninaklipperid võtad. Ta tahab ühes kohas tahaks rämet kässerit tõmmata, et saaks nagu selle paremini kätte, et tal saab käik otsa tegelikult, aga meil ei ole nii palju neid diffri ülekande võimalusi ka, et me ei saa riskida sellega, et me nüüd muudame selle 0,3 võrra kiiremaks. Nii on. Vaatame, keerame õrnalt grippi juurde, et võib-olla ei keriks tühja või siis lõpuni välja ja muud polegi. Pool tundi pausi, grupp A läheb peale ja siis jälle meie. Siin rada on kuidagi selline, et ma ei tea, kas see viimane pikk kurv, kui sinna sisse viskab ja full boost'i all, siis korraks kukub õlirõhk nagu ära. Et ma kujutan ette, et siin on praegu 4 mootorit katki läinud, ma arvan, et see sama asja pärast. M50 see õlivõttur on hea, et see ei lähe. Aga 20 setid ei pea otsa. Ostad ära või? Meil ju oli vist korra ennem seda 46 ka F22 mõttes. Aga ma ei teagi, nüüd kuuled siit-sealt sõitjate käes. Keskikorpi ütles ka, et hästi närviline on sõita. 46 on kodusem kindlasti. Aga ilus on kõik. See testfiti aeg. Kes on kõige madalam, siis siia mahub veel 2 näppu ja telefon. Nii, lähme vaatame siia poole. Polovnia on madalam. Pussi. Iga ringiga läks aina paremaks, aga mind kummitab siin rajal üks klipp, mis kuidagi ei sobi mulle, mis ei ole meeltmööda. Et on Autozone 5. Ta on siukses kohas, kus me alguses me ei saanud seda kätte ülekande tõttu, siis me vahetasime ülekande ära, nüüd meil on see kiirus, et sinna jõuda.
aga ma vahepeal või paaril viimasel korral vahetasin liiga kiiresti poole ära ja siis ma sinna ei jõudnud. Kässariga sinna saaks jõuda, aga kässarit seal ei tohi kasutada, et ma lihtsalt pean selle flipi hiljem ära tegema, et ühesõnaga ma tean, mis ma pean tegema, aga siin peab see samamoodi siis kaasa käima nii-öelda selle mõttega. Nüüd ootame enda kvalifikatsiooni esimest sõitu. Yeah, that is Oliver Randalou. Oliver Randalou, yeah, had a pretty tough time getting to the grid. He had a big fire in the car when, just the last test session before he had to load it for Spain, had to rebuild the whole back end of the car again. Happens, but at the same time, Oliver Randalou back in a new chassis this year. I'm going to put it out there right now. Oliver Randalou, new chassis, new man this year, going to challenge the top steps. Top steps. Well, look, he's feeling confident, looking confident. The car looks absolutely unbelievable. It looks real good, and it looks even better when he's putting it under his paces. Look at that nice initiation. Look how close he is on that inside zone. Barely touches the steering wheel. Lets that car float out to that outside zone, back onto the inner again. Nice line as he now picks up this outside zone. Oliver Randalou feeling comfortable in a brand new chassis that was on fire just 5 days ago and didn't even look like he was going to make it to round one. Randalou absolutely dialed, glued to the back end of the circuit. That's a lovely run. Really nice run, great. tuli. Nojah, ei midagi erilist vist. Aga nad ütlesid väga smooth nagu oli. Jah, paaris kohas. Ma arvan, et ise esimeses kurvis ma läksin natukene vara sisse ja siis ikkagi see Outer Zone 5. Mulle tundub, et ma sain vist kätte, aga natukene hiljem äkki või. Mitte kohe algusest on ju, jah. Need kohad vist. Muidu oli selles mõttes oli okei enam-vähem, aga viimane kurvi asjad vist olid paigas. Ühesõnaga, stiili oli vähe, vaata. Sa sõitsid sujuvalt läbi, vaata. Kõik oli normaalne, aga sul oli näiteks see inside zone, mõlemad inside zone'id tegelikult. Jäid kaugele või? Ei, liiga sisse. Liiga sisse? Ja sul oli peaaegu ratas juba seespool üle, vaata. Ja see sama, mis välimine, mis sulle ei meeldi, sinna läksid ka nõks hilja. Ja seda ma sain ise ka aru. Aga muu oli nagu normaalne. Muu oli lihtsalt tükene rahulik. Ilus oli. No sa tead ju, kuidas gripp on. Oli... Jaa, aga kus üles gripp üllatas vahepeal? Rohkem või? Mõnes kohas oli rohkem, mõnes kohas oli vähem. Et oligi täpselt, kus üles see Inner Zone või see Outer Zone 5 oligi täpselt niimoodi, et nagu tundus, et lähed, on vähem grippi. Ja siis, kui sinna hakkasid jõudma, siis oli rohkem. Sellepärast, et sinna jõuab väga palju. Jah, võib-olla küll, jah. You don't need them anymore. No. Just not a lot of flair, not a lot of angle, so he needs to just step it up a notch there. He has the line, he just needs to do a little bit more risky stuff, and that's what they want to see. Easier said than done in a brand new car you've just spent 6 months building. Yeah. Well, he's going to go for it anyway. Big clutch kick initiation, flicks the car across the circuit. Hardly any use of the handbrake there as he bubbles over the curbing, looks for that inside zone and gets it. Now sees the steering wheel set dead up as he bang takes that cone down, takes the front hard chop of that brand new car, fires down through, looks for that inner zone. This is nice from Oliver Randalou as he opens up the throttle now, dials himself in and settles into that big long outside zone across the line. Nii, okei, lähme siit edasi. Siis siin teed mingisuguse korrektuuri. Näe, boonus nagu. Siin liiga vara. Ja seal oli vara. Ei jõudnud väga lõpus, siis üle ääre natukene. Lahja flip, üle natukene. No seda iga pool oli natuke. Ja siis lõpus oligi nii nagu. See oli normaalne, aga jälle vaata, lõpus läksid jälle sinna peale. Nad võtavad sealt igat poolt natuke maha ja siis jõuadki sinna. No jaa. Aga sa pole nullimees.
Sa pole nullime. Algust tundus isegi okkaga. Kvalifikatsioonid mõlemad on nüüd tehtud. Esimene run me saime 72 punkti ja teine run läksime ikkagist juurde koguma, aga seekord see ei õnnestunud. Saime seal paar punkti, saime vähem. Top 32 oleme sees ja lähme vastu Poolaka Pavel Korpulinski vastu. Me oleme temaga ka varem madistanud eelmine aasta Riias, aga üleüldiselt vaadates seda rada, vaadates kvalifikatsioone, siis tegelikult ta on nii tehniline, ta on pigem on ikkagist raskemapoolne, sest et punktid ei ole siin üldse kõrged. Punktid on võrdlemisi madalad ja hästi palju on tegelikult täna nagu olnud tehnilisi probleeme ja ka raja läbimise probleeme, et minu lemmikute hulka ta ei kuulu, aga tuleb hakkama ikka saada. Ühesõnaga jah, vaatame täna natukene järgi enda sõite, analüüsime ja siis homme juba treeningutes paneme ennast rohkem lahingute valmis, ehk siis mängime rehvidega ja rõhkudega ja nii edasi, et saame veel katsetada. Täna on meil käes siis võistluspäev ehk siis laupäev ja hommik algas meil koosolekuga ehk siis täpsemalt juba tandemi koosolekuga ja sealt edasi läksime trennidesse. Saime teha kokku 4 ringi, mõlemad juhtusid kokku Jack Shanahaniga. Oli ilusti õigel ajal kastist väljas ja ei olnud selle rambal stripi peal ja oli normaalne kiirusel jah. Jack järgi ei ampsanud, nii et vaatame teistpidi, kuidas on. Ja esimesed nii-öelda tandem-treeningud olidki siis täna hommikul. Neid sai siis nii-öelda 2 jälitussõitu teha. Selles mõttes, kuna see on esimene tandem üldse, mis me oleme selle autol teinud, siis oli juba väga hea selles mõttes, et Kaspar oli Jacki spotteri kõrval ja Jack ütles ka, et väga kiire. Et ühesõnaga tundub, et kõik need seadistused asjad me oleme nagu õigesti siiamaani mänginud. Me mängime veel edasi, et saada veel paremaks või know-how'd ja infot juurde, aga treeningud läksid väga hästi ja siis oligi aeg järgmiseks väike paus. Täna on oluliselt parem. Me vahetasime ülekande ära, panime teise refi, mängime natuke rõhkudega, aga täna juba esimene ring oli, ma arvan, et parem kui eelnevad kõik sõidud ja kvalid kokku. Aga ilmselt tuleb veel rõhuga allapoole minna, et viimased ringid juba läksid, siin rõhk tõuseb meeletult. 0,5 barri tõusis, et 2 sõiduga kokku. Ehk siis tuleb madalamalt overkurva. Tuleb madalamalt alustada ilmselt, aga muidu on kõik all good, et ülekande vahetus tegi isegi sõidu mugavamaks, paremaks. Ja siis olla võimalik, et me nüüd avastasime, et kurat, paneme X-Streami 2 barri. See on mingi vana sigu või? Äkki mingi kurdi praakpartii kurdi mingi junnid. See on prott ju. See on prott, jah. Ühesõnaga, me lasime rõhku alla, auto läks aeglasemaks. Imelik. Aeg oli rada libene. Nagu väike kütab seda rehvi. Top 32 me läheme vastu Poolaka Pavel Korpulinskiga, kellega meil on üks väike kana kitkuda, sellepärast et eelmine aasta Lätis me sõitsime temaga One More Time'i ja teise One More Time'i ajal meil kukkus sumbuti alt ära, ehk siis me ei saanudki nii-öelda õiget battle'it temaga teha. Seekord me enam seda võitu käest kergesti ei anna, nii et lähme paneme täiega. High from last year to continue that momentum. Randall lost a little bit of momentum, but it's a fresh start this year. Let's see who comes out on top as Korpulinski fires in. Late initiation from Korpulinski, but he gets it done, and it's a much cleaner from both of these guys. And you can see Randall now just losing a little bit of ground, but Korpulinski not on a huge amount of angle. They both make it through that inner zone as they transition back. Korpulinski got a big angle. Randall, oh, a little mistake from Randall. Had to come off throttle, and it's messed him up massively, and he couldn't get back going again. The tires gripped up, and Korpulinski with
no such issues as Randalou now tries to make a statement at the end of the run, but that looked to me like Oliver Randalou got a little lost in the smack. Here we go, this is going to be interesting to see. Randalou's front spinner flapping in the wind as they go into the first corner. Nice entry from both drivers as Randalou now gets on the throttle, but a little wide of that inner zone. Randalou making some errors, which has put Korpelinski in a weird place, and Korpelinski makes a big error there and stays off throttle. And again, it looks to me like the lead run will be really scrutinised from Oliver Randalou there through the first corner as they come back down to that last corner. Looks to me like Korpelinski getting back in his business now, up onto the door as they come around. Very clean finish to the run. However, the start a little sketchy. Looks like judges have locked their scores in. They have indeed. First person to guarantee themselves into the top 16 is Oliver Randalou. Oliver Randalou gets the win, and I'm going to go straight over to David Callis. David, we were talking about Oliver, the mistake from Korpelinski to change. No nii, top 32 sõit on läbi ja nagu ma ennist ütlesin, siis seekord me seda võitu käest ei anna ja täpselt nii ka läks. Ehk siis top 32 sõidust Paveli vastu saime võidu ja oleme edasi top 16-sse. Ja enda sõitudest oli nii palju, et iga ringiga läheb aina ikkagist paremaks ja tuleb kindlust juurde. Eessõit, ma ütleks, et oli väga hea paar kohta, kus ma ise tundsin, et saab jälle paremini, kuna siin on hästi hinnatakse seda eessõitu, siis see eessõit peab olema põhimõtteliselt iga kord 100%. 60% hinnatakse eessõitu ja siis jälitus on nii-öelda teisel kohal. Jälitusega saime ka väga hästi hakkama. Ma tegelikult pole veel sõite pealt ise näinud, et kuidas, mida või mis seal täpsemalt väliselt juhtus või toimus, vaatan järgi. Aga vahepeal saime juba infot juurde, et tegelikult järgmine vastane on Pesur, nii et ennem ei ole ilmselt eestlased ei olegi Mastersil kokku läinud, on ju. Ei tea küll, et oleks varasemalt. Kahju muidugi, et seda juba nii vara. Kõige parem oleks ju, kui eestlased näeksid finaalis, on ju. Aga on, mis on, paneme ennast järgmiseks matšiks valmis ja anname jälle endast parima ja kõik. Meil hakkab nüüd sõitjate tutvustus, mitte tutvustus, aga paraad. Ma ei tea, kuidas seda tehakse, ilmselt sõidetakse läbi, jäädakse kuskil seisma. Ja siis hakkavad tandemid pihta. Me oleme teine paar, nii et saab suht kohe pihta hakata, nii et pikalt ootama ei pea. No vastast juba teavad kõik, me oleme 2 korda juba öelnud. Vastane on, juba läheb, sõidab. Läheb proovib ära enam. Tuleb Eesti versus Eesti või? Aga vähemalt selle võidab Eesti. Võidab Eesti, saab edasi reisi. Me vaatame seda paraadi lähemalt kui kõik teised. Paraad tehtud. Sõitsime raja läbi, ei midagi erilist. Consuelasid nägid? Consuelasid nägid? Ei, Consuelasid ei olnud. Consuelad on praegu siesta. Nad puhkavad. Ja siin käivad kogu aeg mingid imelikud need lõhnad. Ma ei tea, mida nad suitsetavad. Hea lõhnaga nii? On jah. Ma arvan, et see Consuelal kasvab tagaovis. Excited to see. We got E46 yellow BMW Oliver Randalou, Kevin Pesur in that M2, and this is going to be wild. This is going to be fast, and this is going to be for a spot in the top 8. Here we go. Yeah, look at this big flick across the circuit for Kevin Pesur, and Oliver Randalou keeps it calm. Look, makes a little dive on the inside there, trying to put the front end of that BMW up onto the door. He knows he needs to be in the pocket. He can't get lost in the smoke, and he isn't lost in the smoke. Very nice lead line so far from Kevin Pesur as they look down for the outside zone. You can see Randalou taking the option not to go to it. Wants to keep the circuit as short as possible to try and keep that proximity, and he can't keep that proximity. He now makes a dive on the door, but he's gone wide before the line. Kevin Pesur looking rock the green. It will be Oliver Randalou to lead out Kevin Pesur. Both Estonians wanting to do this for Estonia. They come off the line through the gears, flick it across the circuit. Very nice. They both initiate at the same time now as Oliver Randalou looks for that inside zone. Very slow though. You see that front wheel almost come to a stop. Now starts to ignite the power, starts to apply the pressure as Kevin Pesur has to wait to get back into it. As Kevin Pesur goes for a dive on that inside zone now, works his way into the crease as Oliver Randalou leads him into the outside zone, and look at Kevin Pesur door to door across the line. Well, that's the aggression. I mean, regardless, Randallou's run was very good. So, you know, there's enough arguments for Pesur here. However,
Judges will be looking at it a lot more technically than we will, and they will maybe have noticed something we haven't. But let's see which way it goes. For a spot in the top 8. No surprises, Kevin Mazur from Estonia gets through to the top 8. Mazur goes through. Very good battle though, and Oliver Randadu, no shame in losing that one. It was a very fair battle. seal jah, kast siis tõmmata ees sõitma. Kahju. Viis oli viis. Jah, Ilis oli viis. Sitt on jah. Jah, kahju. Mida ring edasi aina paremaks läks selles mõttes, et see sisenemine asjad juba oli täis hooga ikka, no viskad sinna sisse nagu. Jah. Ole siis selline. Ega midagi jah, ei oska käeta. Pakima, jah, siit on jah. Hakkas vaikselt ju minema. Mõru nagu alati. Hea töö. Aga nüüd pead lõpuni panema. Siis ei ole muud valikut. Aga Piirimaal finaalis. No kindlasti. Siis on kättemaksu aeg. On. Ja siis mul oli Korpulinskiga oli ka üks kanakitkud eelmisest aastast. Sompse kukkus ära. Jaa. Et see... Aga... Tublid. Ei, tublid jah. Ette lõpuni. Eesti lipp tuleb kõrgele. Jube palju on eest rohkem kui eelmine aasta kokku üldse. Aga paljud, ma olen osadega rääkinud, osad ongi paikselne. Jaa, elavad siis. Aga edu. No nii, nüüd on top 16 sõit lõppenud, läbi saanud. Oli siis Kevin Pesuri vastu. Kahjuks, nagu me ka siin ennem rääkisime, et nii vara said eestlased kokku, et võiks ju juhtuda see finaalis, aga on mis on. Sõitudest endast esimene sõit me jälitasime. Sõit üldiselt oli hea. Mõned kohad oleks tahtnud lähemal olla, aga siin rajal ongi hästi siukene sketši, et kui sa natukene ühes kohast, näiteks esimene kurv, kui sa sealt veitsed maha, siis esimene juba saab eest ära kiirendada ja mingid siuksed kohad, mis jäid nagu kriipima, aga midagi hullu ei olnud, siis vahetasime pooled ja tegelikult nüüd tagantjärgi vaates oli ka täpselt samamoodi oli ka meie sõidus, et esimeses kurvis samamoodi toimus see. Aga kahe sõidu põhjal otsustati vastase paremust. Kahjuks seekord nii. Auto kõik selles mõttes läbi terve nädalavahetuse oli perfektne. Me saime kogu aeg paremaks seda, me natuke seadistasime, kuna ta on nii palju uus, siis me veel õpime. Aga muus osas oli väga hea, et sai ainult sõitudele keskenduda, toimis kõik ideaalselt. Nii et kogemus jälle juures. Lähme viime auto koju, teeme natukene jälle, mudime teda siit-sealt, lähme kindlasti trenni, proovime veel sildade ja vedrustusega mängida, et saada teda veel kiiremaks, veel paremaks. Seekord Hispaaniast sellised noodid ei olnud kindlasti see tulemus, mida tahtsime. Nüüd peame lihtsalt hoidma kaasmaalasele pöialt, et hoiaks ikkagist Eesti lippu kõrgel. Ilmselt meie teiega järgmine kord näeme juba Iirimaal, kus siis toimub Drift Mastersi round 2. Tšau!